Dèní tá lúnshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Luka lèga 21 tut 1 ciq kèní 4 ciq hø. Mèmàmè dvshvngò we. Yesuí dvjaqò ke gv̀msùng zv́ngrà taq mvgv̀m rìí angmaq gømpaq rì zv́ngò we svng yv̀ngòe. Dvshà we mèmà tiqmèí gø kvmø vní gø̀m zv́ngò we svng angí yv̀ngòe. Wekvt angí ngàí kadøng tiqkà v̄la nìni dvshà we mèmà yamèí nø shvngbe mvdv̀m tezvng bǿà. Kadø íe wàni dvgá rì shvngbeí nø angmaqí lv́ng vcheò rì taqkèní shvrúngò we wa íe. Mèmà yamèí nø ang dvkǿmshìlv́m v̄lò we dv́ngte shvngbe shvrúng bǿà a lòe. Amòngkà taq mvngú nø shá lúnshì we taq nø nøngmaq gǿ vrv̀m gø mèmà yamè døni cún lúnshìlv́m dvpvt dvzaqshìlv́m waí wvng nø shvngbe svng nònggùn zí mvyønge.